Hey guys, so tonon làm suga ani YouTube channel lo te nong no ani mo chicken sa mini blog obo làm suga naroza channel lo subscribe khalai ko please khai di te bell icon no click khan ta pok di tonon no tong thop pali sa tini ang pali thungai nei no hap tong mas happen phai ririka first hingkai pogoi dogan thangmani dogan thangai silo jakatak desno hai sil kan hari pura hui pai mas desa sil kalang thangbai ka ses kai no bo sare bo bagi nok pali thangka suddenly pali men simen suru happen ang khai to thangya no hap tong mas se emergency dogan thana dogan thang purbo silo jaka tabuti sil pu phai ke no phai kan hari ses an bukhang ro pura ses umsuka inke ang tini blog khaya hintumani but pali ni salwa gisa blog resewa na hine khakya no jotonon tong tho pali sal no te bo ba ke pali thanglai kya tamo khale ka kisa comment khai sadi te ang ta pali rok saka ge te sa blog khajwa no pali saka sikna saka ang pali sekang na hine to kana nai to mani abase te dala phai hang wo ang sil na hine bo na sil na ba ka kai ka sang mongai jotan sim pan borok dara samona song kaka song kaki song jotan to mayo mane parani okra chakra hangai te manai song robotongo ang bo jotan na ta kai sil sinai tangai ang sibi silaka kita pro na sil sinai ke orang ke anin dolok bay yang paling baru potonggo guys yang tahu ke sil sinai tang bakal kai bak sil nana sil ang baru sil sinai tak kai sebab ang tabu sebenarnya khosmi ka ang pagna ko na tongko makanay han ses unsuka eyebrow kai coloring to ka ta to ko fresh nga ko tongga kasi kagle amrok saka ko no so bayar dog ang tuko masui fresh ang pai kha gangga tinini blog to kisati asi khayo ang tam kai dolok sira tong te blog to khai me thang kai phunok patlang sa yang kai de thangna ko potong maya hapano dolok phai ano jamda sisir ka kai ba kisa sa thangka sa tini ni o chikon sa blog ono na pai sinai na thusa kang kai like share comment khai di te channel subscribe khai ko please subscribe khai bell icon click khan ta pok di te ketal vlog te ba ang tu bunani chai to bi tong ta khai to gai dini ni vlog asuna te sa hanya hai ma le pinano next vlog go tata